Alors salut tout le monde, je sais, changement de décor, c'est qu'on est rendu au camping. Ouais, l'internet a bug, mais c'est pas grave. J'ai quand même réussi à faire une vidéo. Regardez, je vais vous montrer les consoles là. Voilà, ici on a un aire de jeu avec une pelle pétée. Très pétée en vrai, tandis qu'elle non. Voilà, l'aire de jeu. Super beau module, piscine. Notre entre-roulotte est là. Celle-ci. Regardez, je vous montre. Je vous montre. C'est notre camping. C'est Kanga. On est à Rivière-du-Loup. Il y a un panier de basket vraiment petit. Regardez, je vous montre comment il est petit. Regardez, quand je dis qu'il est petit, regardez la grosseur de la plaque. Puis regardez la grosseur du panier. Voilà, mon frère est là. Mon beau-frère est là. Allez, on va faire un tour dans le module, qui est de la merde, qui est très envieux. Ouch! Je me suis poigné du sang dans la joue. Oh, mais on va s'estirer. Attends, c'est stylé. C'est stylé, hein? Regardez, on regarde-tu là, mais il y a une petite vitre. Oh, stylé. Attendez, il y a ça. Je sais pas c'est quoi, c'est ok. Il y a une glissade. Attention. Oui, oui. Oui. Il y a des bâtons là. Truc de sort. Allez, on s'amuse. Joël. Oui. Joël. Joël. Oui, oui. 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 Comment? Ça c'est pour les plus jeunes là, mais nous on se donne. Mais c'est camping du quai. À ne pas confondre le camping du quai. Il y a une différence. C'est camping. Non, c'est camping du quai et non camping du quai. C'est un quai et non un. C'est pas camping du quai. Alors j'espère que vous aimez cette vidéo. On va vous montrer notre entre-roulotte. Alors voilà, je suis comme ma tante roulotte, regardez, je vais vous montrer. Alors voici le lit de mes parents, les 2 places. Le lit de mon frère, 2 places aussi, mais ça c'est une table normalement. Et ça c'est le lit à moi, mon frère. Voilà, moi je suis couché dans le fond. Mon parent va coucher là, mon frère va coucher là, regardez, il va coucher là, sa table. Alors voilà. Alors j'espère que vous avez aimé ces petits room tours de mon camping pizza et tout ça. Ben, nous on reste jusqu'à dimanche. C'est très amusant. Alors ça, au revoir.